Momentum Harsiarnas 2019 diharapkan dapat membentuk strategi untuk menghindari dampak negatif dari persaingan yang kompetitif di dalam dunia penyiaran, sehingga peringatan ini dapat menjadi langkah awal mencegah maraknya siaran-siaran kada mendidik nang dapat merusak moral bangsa. Momentum Harsiarnas 2019 nang diselenggarakan di Banjarmasin, Kalimantan Selatan mulai tanggal 1 hingga 3 April 2019 diharapkan dapat membentuk strategi untuk menghindari dampak negatif dari persaingan nang kompetitif di dalam dunia penyiaran. Jangan sampai persaingan tersebut mengorbankan nilai-nilai kebangsaan wan menimbulkan penyebab perpecahan. Sehingga peringatan ini dapat menjadi langkah awal mencegah maraknya siaran-siaran kada mendidik nang dapat merusak moral bangsa. Demikian dipadahakan Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor, wayah ditakuni Prima TV usai membuka rangkaian peringatan Hari Penyiaran Nasional ke-86 di ruang rapat utama Hotel Gisain, Jalan A Yani, Pal 4,5, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Sabtu 30 Maret 2019. Menurut politisi Partai Golkar ini, siaran wan informasi media penyiaran harus mengandung unsur pendidikan, hiburan nang baik sehingga dapat membentuk watak nang sesuai dengan nilai-nilai agama wan bangsa. Ujung-ujungnya penyiaran bisa memberikan manfaat yang sebesar-besarnya buat rakyat dan bangsa Indonesia secara keseluruhan. Saat ini menurut Bapak sudah bagus atau bagaimana? Apa? Saat ini bagaimana? Kalau hari ini sudah bagus, bagus. Kalau nggak ada media ini mati kita. Paman, momentum Penyiar ini luar biasa. Paman, momentum Kalimantan Selatan besok akan ada prasasti dari Kalimantan Selatan untuk menyiarkan baik. Maksudnya apa, Paman? Momentum seperti ini? Oh ya, bahwa Indonesia ini adalah negara yang besar, ya kan? Negara, sebuah negara yang berbhinneka tunggal ika, bersuku berbagai masyarakat bangsa, tapi bisa berdiri tegak. Ini kan artinya baik bangsa ini. Nah, dari Kalimantan Selatan ini kita gaungkan melalui KPI Kalimantan Selatan menyampaikan Indonesia baik. Baik buat siapa? Buat bangsa sendiri dan bagi bangsa mana saja di dunia ini. Sementara itu, Ketua KPID Kalimantan Selatan Milyani menyatakan, banyak kegiatan yang akan digelar untuk memeriahkan peringatan Harsiarnas ke-86 di Banjarmasin, di antaranya pemberian penghargaan kepada sejumlah lembaga penyiaran wan deklarasi dari Kalimantan Selatan Indonesia Menyiarkan Baik. Menurut Milyani, lembaga penyiaran sudah memiliki pengawas resmi yaitu KPI nang dapat menjamin keabsahan informasi nang disampaikan. Semuanya bagus dan insya Allah sukses karena berkat dukungan semua pihak, dari pemerintah provinsi, dari kawan-kawan wartawan, dari peserta seminar, literasi, sekolah P3PS, dan lain sebagainya. Harapannya Pak dengan Hari Siaran Nasional ya Pak, untuk khususnya di Kalimantan Selatan, khususnya gimana nih Pak dari KPI sendiri? Yang jelas kita berharap dengan beberapa kegiatan ini dunia penyiaran di Kalimantan Selatan makin baik. Walaupun sekarang udah baik, itu berkat kerjasama dengan KPID, dengan lembaga penyiaran sendiri. Dan insya Allah dengan dibekali dengan beberapa kegiatan ini, partisipasi masyarakat meningkat, mengawasi isi siaran. Mengenai 10 gerobak nang dibagikan untuk UMKM, ujar Milyani, adalah bentuk kepedulian Gubernur Kalimantan Selatan terhadap kuliner nang ada di Banua. Sehingga selawas pelaksanaan Harsiarnas 2019 berlangsung, maka bebuhan UMKM tersebut nang akan menjual sekitar 76 kuliner khas Kalimantan Selatan. Saudara kita dari seluruh Indonesia tidak perlu jauh-jauh makan soto, makan sop, atau makan tetal, atau ketupat tumis, cukup di Menara Siring. Itu artinya, selain kita mendorong, mendukung apa kegiatan pangan, dan sekaligus kita mempermudah peserta yang seluruh Indonesia itu. Puncak peringatan Hari Penyiaran Nasional ke-86 nang akan digelar pada Senin 1 April 2019 di Siring Menara Pandang Jalan Pierre Tendean, Banjarmasin Tengah nang akan dihadiri ribuan wan tamu undangan dari seluruh Indonesia.